안녕하세요. 오늘 사회를 맡게 된 다이아몬드 마스터스 코입니다. Merhabalar, bugün ben Diamond Master Sco. 네, 오늘 줌 미팅 강의해 주실 분은 저희 스폰서님은 아니시지만 저희 라인은 아니시지만 해외 사업을 정말 굉장히 열심히 하시고 한국에서도 굉장히 성공하신 사업자분이세요. Bugün bize eğitim verecek kişi bizim grubumuzdan değil, sponsorumuz da değil ama gerçekten yurt dışında çok başarılı, başka ülkelerde çok başarılı işler yapmış bir kişi. 되게 어렵게 모셨으니까 오늘 강의 꼭 잘 들어보세요. O böyle katıldığı için onu dersini güzelce dinleyin. 그럼 박랑서 샤론 로즈 마스터님 나와주세요. 네, 반갑습니다. 애터미를 살아가는 여자, 샤론 오즈 마스터 박랑서 인사드리겠습니다. Merhabalar, ben Atomi'yi seven kadın Panglangso Sharon Rose Master. 항상 러시아, 저는 이제 스페인이라든가 독일, 그런 분들을 많이 만나다가 오늘 이렇게 티르키예를, 처음으로 이렇게 많은 분들을 한 자리에서 보니까 너무나 또 가슴도 떨리고 긴장도 많이 되네요. Normalde İspanya, İngiltere ve böyle Almanyalılarla konuştuğum için ilk defa Türklerle konuşuyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Kalbim titriyor, vücudum da ayrı titriyor. 그리고 또 여러분들의 모습을 보니까 앞으로 트르키예가 얼마나 또 성장할지 또 기대도 많이 되는 시간인 것 같아요. Sizin böyle yüz ifadelerinize bakınca Türkiye'de Atom'un ne kadar başarılı olacağını bekliyorum. Ne kadar süreceğini de bekliyorum. 네, 그래서 오늘은 제가 여러분들 애터미 사업을 그래도 좀 시간을 두고 성장시키고 있는 여러분들이 많을 거라고 생각을 해요. Bugün sizin bu Atomi'ye vakit ayırıp siz daha nasıl başarılı yapabiliriz, hangi etmenlerle başarılı olabilirsiniz, onu size anlatmayı düşünüyorum. 그래서 방금 전에도 회장님 성공의 8단계에 대해서 강의를 듣고 계시더라고요. Daha demin de videoda hangi parkın 8 tane o görevle ilgili konuşmuştu. 우리가 이 자리에 이곳에 이 시간에 또 함께 모여 있는 이유가 우리가 애터미에서 성공하기 위해서 지금 이 시간 이렇게 열정을 가지고 있는 거잖아요. Biz hepimiz bu saatte bu yerde hep birlikte toplamamızın sebebi Atomi'de başarılı olmak. Bunu başarmak için burada toplandık. 네, 그러려면은 우리가 어떻게 애터미에서 실제적으로 좀 빠르게 성공할 수 있을까? 항상 여러분들 그 의문을 가지고 있을 거라고 생각을 해요. Siz de her zaman ben işte ne yaparsam Atomi'de daha başarılı olabilirim ve daha hızlı, daha düzenli giderim diye düşünebilirsiniz. 그래서 가장 1차적인 방법이 회장님께서 방금 말씀하셨듯이 성공의 방법대로 우리가 오토 판매사를 빨리 되겠다라는 그 목표를 가지고 그 방향대로 가는 게 가장 먼저 순서거든요. En önemli bu başarılı olmanızdaki en önemli sıra daha demin hangi farkında anlattığı gibi bu başarının yöntemi aslında Otosales Master olmak. 그런데 이제 실제적으로 우리가 사업을 하다 보면은 계속 성공의 8단계로만 가지고 갈 수가 없잖아요. Bu eğer kafanıza başarmayı koyduysanız sizin düşünceniz o 8 tane görevden başka bir şey olmamalı. Onu öğrenmeli ve öğretmelisiniz. 이미 나와 있는 나의 파트너도 있을 거고요. Yani şu an sizin altınızda olan iş ortaklarınız da vardır. 그리고 또 앞으로 나와줘야 돼, 또 지속적으로 관리가 되어줘야 될 내 소비자, 그리고 미래에 나의 파트너도 있을 거고, 또한 형제 라인도 함께 있잖아요. Bu demek bundan sonra da sizin iş ortaklarınız çıkacak. Sizin altınızda yönetmeniz gereken tüketicileriniz ve iş ortaklarınız olacak. Bunlar sizin iki tarafınızda da olacak kişiler. 그래서 이 부분들에 대해서 어떻게 우리가 풀어나갈지가 가장 힘들었었던 것 같아요. 저 같은 경우에도 사업을 하는 동안에. Yani benim açımdan da bu işin en zor kısmı nasıl altınızdaki kişileri bu işi yöneterek hani sizin gibi profesyonel yapacağınız. En önemli sorun bu. 실제적으로 우리가 애터미 사업은
네트워크 기능을 가진 유통 사업이라고 우리가 흔히 많이 들으셨을 거고 이야기를 하고 있잖아요. Siz de hepiniz bu Atomi işinin network işi olduğunu, çok aşamalı bir şirket olduğunu duyup hani bu lafları çok duymuşsunuzdur. 말 그대로 네트워크 사업은 실제적으로 우리가 관계에 의한 정말 연속적인 소개, 판매 사업이라는 거죠. Ve network işi de insan ilişkilerini yürütüldüğü ve şirketin bu zaman hani böyle insan ilişkilerinde tanıtıldığı bir iş. 네, 실제적으로 저는 애터미 사업을 하는 이유가 성공은 하고 싶은데 솔직히 저는 판매를 하지를 못해요. Benim Atomi'yi yapma sebebim tabii ki başarılı olmak da istiyorum ama aslında ben hiçbir satış yapamıyordum, yapamam. 그런데 저는 이제 애터미 사업을 시작하게 된 동기가 저는 애터미 화장품을 쓰고 얼굴이 변화가 되면서 정말로 애터미 사업에 대해 알아보기 시작을 했었어요. Ben o yüzden sadece Atomi ürünlerini alıp bu Atomi makyaj malzemelerini, kozmetik ürünlerini kullandıktan sonra yüzümde büyük bir değişimi gördükten sonra Atomi işini araştırmaya başladım. 네, 그것처럼 우리가 제품이 있기 때문에 누군가에게 전달을 하고 판매를 해야 되는 일인 거잖아요. Şu an elimde de ürünleri olduğu için başka insanlara ürünler hakkında konuşup onlara satış yapabilirdim. 그런데 저에게 이렇게 제품을 전달했던 친구가 애터미는 판매 사업이 아니라는 거예요. Ama bu benim bu satış yani satış yapmaya kalktığınızda Atomi işinin bir satış işi olmadığını bilmelisiniz. 네. 자꾸 애터미는 판매 사업이 아닌 관리 사업이라는 거예요. Atomi bir satış işi değil, sadece yönetme işi. 여러분들 그 의미가 벌써 깨달아지신 분들도 계실 거고 아직 이제 애터미를 접해서 시작하시는 분들은 그 의미를 아직 모르시는 분들이 많을 거라고 생각을 해요. Şu an bunun anlamını öğrenmiş kişiler de olabilir ama bu işe yeni başlayan, yeni bir toplantıya katılıp yeni bir şeyler öğrenmeye çalışan kişiler hala bunun anlamını bilmiyor olabilirler. 그런데 시간이 가면서 애터미 안에 있다 보니까 그 말이 사실이더라고요. 애터미는 관리 사업이더라고요. Ama Atomi işinde kaldıkları sürece, bu çalıştıkları sürece Atomi işinin bir yönetme işi olduğunu anlayacaklar. 네. 그러면은 우리가 어떻게 관리를 해야 될지 그 성공의 방법에는 회장님이 항상 말씀하셨듯이 성공의 방법은 정해져 있다라고 해요. 네? 오늘 인터넷이 좀 안 좋아서 잘 안 들렸어요. 다시 말씀드릴까요? 네, 네, 다시 말씀해 주세요. 네, 애터미의 회장님이 항상 말씀하셨듯이 성공의 방법은 정해져 있다라는 거죠. Her zaman da söylediği gibi Atomi'de bu işi altınızdakileri yönetmenin bir stratejisi var. 네, 그래서 오늘은 그 원리가 몇 가지가 있는데 실질적으로 추상적 시스템 첫 번째 우리가 지금 PPT 나오고 있어요? 아니요. 아직 안 나오고 있죠? 네. 제가 PPT 공유 대신 해드릴게요. 네네네. O yüzden bugün de size bu başarı, sizin yönetmenize yardımcı olan bu başarı ilkesinin kaç tane olduğunu ve neler olduğunu açıklayacağım dedi. Bu soyut sistem dediği PPT 보이시나요? 네, 네. 보여요. 네. 그래서 성공의 원칙, 추상적 시스템이라고 적혀 있잖아요. Başarının ilkeleri dediğimiz bu soyut sistemi açıklayacağım. 네. 이 원칙이라는 것은 무조건 여러분들이 하셔야 된다라는 그런 단어예요. İlke dediğimiz şey mutlaka sizin yapmanız gereken bir kelime. 그래서 다음 장 넘겨주실래요? 네. 그래서 한 번 더. 여기를 보시면 이렇게 성공의 8단계는 실제적으로 우리가 처음 애터미 사업을 시작할 때 목표 설정을 하고 결단 결의를 하고 명단 작성을 하고 초청을 하고
사업 설명을 하고 후속 관리, 상담, 복제 8가지를 순서대로 하셔야 되는 i것은 이제 틀이 딱 갖춰진 그런 단계라는 거죠. Bu siz ilk atama işine başladığınızda yapmamanız gereken bir liste. Bunların hepsini tek tek atlamadan yapmanız gerektiğini. İlk olarak hedef belirlemeniz, sonra karar ve kararlı olmanız ve kararlarınızı yansıtmanız, isim listesi oluşturmanız, insanları sisteme davet etmeniz, iş tanımını yapmanız, altınızdaki üyeleri takip etmeniz, sponsorunuza danışmanız ve sponsorunuzu kopyalamanız gerekiyor. 그런데 이렇게 하다 보니까 분명히 여러분들 파트너들이 생기고 소비자들이 생기고 분명히 그런 경험들을 하실 거예요. Bunları yaptığınız sürece iş ortaklarınız çıkacak, yeni tüketiciler yapabileceksiniz ve bunlar sayesinde bir sürü tecrübe kazanabileceksiniz. 그런데 우리가 100만 원을 벌기 위해서 이 자리에 있는 게 아니잖아요. 실제적으로 1000만 원, 정말 1억을 우리가 벌기 위해서 이 애텀이라는 사업을 지금 우리가 하고 있는 거거든요. Sadece belirli bir miktar paraya sabit kalmayıp sürekli para miktarlarını arttırarak ilerlememiz gerekiyor bu atom işinde. 네. 그런데 우리가 실제적으로 이렇게 사람은 나오는데 성공의 8단계에 의해서 사람은 나오는데 이게 지속적으로 이분들하고 나왔던 분들하고 계속해서 지켜서 나가는 게 너무 중요하잖아요. Sisteminize bu madde 8 maddeyi uygulayarak sisteminize insanlar girse de önemli olan şey o sistemdeki insanları yönetmeniz ve onları kontrol etmeniz. Onlar gidebilir. 그래서 실제적으로 이게 다들 어렵다라고 하는 이유가 이 관리 부분에서 우리가 자꾸 놓치는 게 많다라는 거죠. Bu eğer yönetemiyorsanız da sürekli sisteminizden giden insanlar oluyorsa bunun sebebi sizin bu işte bir noktayı kaçırmanız ve eksik yapmanız. 그러기 위해서 우리가 오늘 이야기를 나눌 추상적 시스템은 실제적으로 6가지가 있어요. 근데 이 6가지를 우리가 성공의 8단계처럼 순서대로 하는 게 아니라 우리가 일상생활에서 누군가를 만나고 누군가와 이야기하고 할 때 그리고 우리 사업뿐만이 아니라 또한 내 가정에서도 충분히 이 일들을 통해서 좋은 관계들을 해 나갈 수 있는 방법이라는 거죠. O yüzden burada bulunan 8 maddenin 6'sını sadece iş hayatınızda insanlarla buluştuğunuzda kullanmayıp günlük hayatınıza entegre ettiğinizde ailenizi yönetmenizde de aile ilişkilerinizde de düzelme olduğunu göreceksiniz. O yüzden bu 6 yöntemin üzerinde de duracağız. 네. 그래서 다음 장 넘겨 주실래요? 그래서 우리가 이 추상적인 이제 시스템이라는 것은 실제적으로 우리가 이것을 통해서 정말 큰 조직들을 만들어낼 수 있고 여러분들의 사업을 정말 확장시킬 수 있는 정말 큰 방법이기 때문에 여러분들이 꼭 이것을 하셔야 돼요. Bu soyut sistem dediği şey sizin bu sistemi dinleyip iyice uygulayıp güzel etkiler alabileceğiniz bir sistem olduğundan dolayı bunun içindeki maddeleri kesinlikle yapmanız gerekiyor. 그런데 이 6가지 방법 중에서 실제적으로 2가지만 여러분들이 잘하셔도 정말 크게 성공을 하실 수가 있어요. Bu 6 madde arasından 2 tanesini çok iyi yaparsanız gerçekten başarılı olabilirsiniz. 그 2가지 중에 하나가 지금 이 PPT 화면에 띄어 있는 칭찬이라는 거예요. O ikisinden biri şu an sunumda gördüğünüz iltifat. 여러분들 어떠세요? 칭찬하기가 쉬우세요? Sizin için de birine iltifat etmek kolay mı? 칭찬하기는 어려운데 또 칭찬을 들으면 너무나 좋으시죠, 기분은. Ama siz böyle iltifat etmek zor olsa da size karşı birinden iltifat duyduğunuzda çok güzel. 네. 그래서 칭찬은 나 자신부터 누군가를 칭찬을 해주는 그런 습관들을 길러야 된다고 해요. Kendinizden başlayıp birilerine iltifat etme alışkanlığını elde etmeniz gerekiyor.
그리고 또한 이 칭찬은 우리가 가정에서부터 많이 해주면은 정말 좋은 가정이 되어진다라고 하더라고요. Ve ailenizden başlayarak da ailenizdeki bulunan kişilere iltifat ettikçe de çok güzel bir aile ortamı yaratabilirsiniz. 그래서 저도 이제 아들을 둘을 키우고 있는데 칭찬을 해주려고 좀 많이 노력을 하는데도 이게 습관이 안 되다 보니까 잘 안 되더라고요. Benim de 2 oğlum var. Onlara böyle iltifat etme alışkanlığı elde etmek için sürekli söylüyordum ama herhalde iyi yapamadım. 음, 그런데 우리가 그냥 입 바른 칭찬이라고 하잖아요. 우리가 그냥 흔히 하는 칭찬들, 이런 칭찬들도 너무나 좋대요. 처음에는 이게 이제 마음이 없는 그런 칭찬 같아서 사람들이 듣기에 그냥 그런가 보다라고 생각할 수가 있는데 이게 또 이제 습관이 되다 보면은 이제 진짜 진심이 들어가는 그런 칭찬을 잘할 수 있는 그런 사람으로 바뀐다고 하더라고요. Hani sadece iltifat ettiğinizde sadece ağzınızdan çıkan birkaç sözle insanları etkiliyorsunuz. Herhangi başka bir şey vermiyorsunuz. O yüzden siz bir kişiye iltifat etmeye başladığınızda karşınızdaki kişiye öylesine söylüyor ya da böyle samimiyetsiz gelebilir ama siz o kişiye gerçekten iltifat etmeye devam ettiğinizde o kişiye bu içten gelecek ve hoşuna gitmeye başlayacaktır. 네. 그래서 우리가 이 칭찬을 잘 할 수 있는 방법은 실제적으로 우리가 먼저는 이제 성장을 위한 최선의 환경을 만들기 위해서 서로가 칭찬이 분명히 필요하거든요. Bu yüzden birbirimizin gelişmesini etkilemek için, gelişmesini sağlamak için birbirimize iltifat etmek çok önemli. 네. 근데 그 칭찬하는 방법 중에는 이제 현상을 가지고 이제 칭찬을 하라고 해요. Bu iltifat etme yöntemlerinden biri de o kişi çalıştığı sahada gidip orada iltifat edin. 예를 들어서 남자분들이 이제 넥타이드 사업을 하다 보면 넥타이를 많이 매잖아요. 그러면은 그 넥타이에 대해서 내가 칭찬을 해주고 싶어요. 그러면은 대부분 넥타이가 멋있어요라고 그렇게 이제 가지고 있는 거에 대해서 칭찬을 대부분 하게 되잖아요. Mesela erkekler böyle ya kravatı düzgün bağlayamazlar ya da güzel bir kravat seçemezler. O yüzden siz birine iltifat etmeye çalıştığınızda diyelim o kişi kravat takmış. O yüzden buna odaklı. Kravatın güzelmiş, güzel bağlamışsın gibi buna odaklı iltifatlar etmelisiniz. 네. 그거보다 한 단계 그 재능, 그 넥타이를 선택한 그 탁월한 그 재능을 넥타이를 선택하신 감각이 너무 탁월하시네요라고 그 사람을 칭찬을 해준다라는 거죠. Burada iltifat ettiğiniz şey aslında kravat değil, o kişinin bu kravatı seçmesindeki zevki. Yani ona bunu söylediğinizde onun zevkini okşayacağınız için o da bunun hoşuna gidecektir. 그랬을 때 그 사람이 느끼는 감동이 또 배가가 된다라고 해요. Bu kişinin size karşı beslediği duygularda, hissettiği şeylerde katlı artacaktır. 그래서 우리가 이런 칭찬하는 방법들도 여러분들이 자주 해보다 보면은 센스들이 또 생기는 것 같아요. Siz de bu iltifat yöntemini sürekli kullandığınızda bunun etkilerini görmeye başlayacaksınız. 그리고 다음은 우리가 변화를 유도하기에 가장 좋은 방법이 또 칭찬이라고 해요. Ve ikinci olarak da değişimi yani karşınızdaki kişiyi değişime teşvik etmenizin en iyi yolu da iltifat etmektir. 한 예로 사람은 잘 변하지가 않는다고 그래요. Çünkü insanlar çok böyle rahat değillerdir bazen yanında. 그런데 어렸을 때 우리가 변화하는 15살 이전에 사람들이 성숙하고 문화적으로 교육을 받으면서 자리를 잡아가는 그 과정을 봤을 때 변화는 유일한 방법이 아이들을 칭찬하고 격려할 때 아이들이 변화를 했다라고 해요. Ve siz yani bunu düşünürseniz aslında küçük olduğunuzda 4-5 yaşlarınızdayken ailenizin ve kültürünüzün sizi yetiştirme şekli bir şey yaptığınızda sizi övmek ve uyarmak o yüzden sizi değişime teşvik ediyorlar.
그래서 우리가 이 일을 하다가도 정말 내 파트너의 또 재능들이 내 눈에 보일 때가 있잖아요. 이 사람은 정말 강의를 잘할 것 같은 사람 있잖아요. 어떤 사람 목소리가 좀 너무 좋으신 분도 있을 거고, 어떤 분은 정말 자세라든가 태도가 너무 좋은 그런 분들도 있고, 또 어떤 saramın 정말 말을 너무 조리 있게 잘하시는 분들도 있잖아요. Bu yüzden çevrenizde bulunan kişileri kendi özelliklerine göre övebilirsiniz. Bazı kişilerin sesi güzeldir, bazı kişilerin duruşu, tarzı çok güzeldir. Bazıları konuşma üslubu çok güzeldir. O yüzden bunları övmelisiniz. 네. 그러면 직접적으로 그 사람에게 강의를 하세요라고 말을 해도 되는 사람도 있겠지만 먼저 그 사람에 대해서 이제 자신감을 업을 시켜주고 나서 그 사람이 강의에 대한 정말로 하고 싶은 열정도 생길 수 있게 하잖아요. 그래서 누군가에게 먼저 누구 사장님 정말 목소리가 너무 예쁘시다라고 그렇게 하면은 자기는 그냥 그 목소리가 예쁘다라고 들었는데 어느 순간 그게 자신감이 생겨서 또 누군가 앞에 나왔을 때 강의를 할 때 그게 훨씬 더 효과적인 그런 이제 변화들이 되어진다라는 거죠. Birinden iyi yaptığı bir şeyi direkt istemek yerine ona o iyi yaptığı şey için iltifat etmelisiniz. Mesela bir kişinin sesi çok güzelse işte bana şarkı söyle demek yerine o kişiye sesinin çok güzel olduğunu söylemelisiniz ki o da bir gün birine şarkı söylemesi gerektiğinde sizin söylediğiniz şeyle özgüveni artsın ve bunu çok daha iyi yapabilsin. 그래서 여러분들 정말 내가 내 스폰서를 또 변화시키고 싶을 때도 있을 거고 내 파트너들을 또 변화시키고 싶을 때 있으시잖아요. 그랬을 때 칭찬을 많이 해주시라는 거죠. O yüzden sizin sponsorunuzda veya iş ortağınızda değiştirmek istediğiniz şeyler olduğunda o kişiye bol bol iltifat edin. 그러다 보면은 정말 관계들도 너무 좋아지는 것 같아요. Böyle yaptığınızda da ilişkiniz de çok daha güzel olacaktır. 그리고 이제 다음은 이제 과정이 중요하고 정말로 칭찬하는 타이밍도 너무 중요하다고 그래요. Daha sonraki seçenekte hani bu sizin iltifat etme süreciniz önemli ama bunun zamanlaması da çok önemli. 네. 그래서 실제적으로 즉각적으로 내가 눈에 딱 띄었을 때 바로바로 해주는 칭찬이 가장 이제 효과적이라고 하더라고요. Bu yüzden sizin böyle tam gözünüze çarptığında bu zamanlama çok iyi dediğinizde yaptığınız iltifat en etkili iltifattır. 네. 그런데 이처럼 실제적으로 모든 칭찬은 정말 많은 좋은 영향력들을 끼친다고 하는데 유일하게 단점 하나가 우리가 결과만 가지고 칭찬을 하게 되면은 이게 이제 조금 문제가 될 수가 있대요. 결과 중심의 그런 생각들이 그런 이제 효과들밖에 나오지 않는다고 해요. Yani iltifat etmenin tek dezavantajı da insanlar sürekli iltifat etmezler. Yani bir sonuç gördüklerinde iltifat ediyorlar. Bu da iltifat ettiğinizde yani bir sonuç gördüğünüzde iltifat ettiğinizde normal iltifattan etkisi daha az oluyor. 그래서 실제적으로 결과보다는 이제 과정을 많이 칭찬을 해주라고 하잖아요. O yüzden sadece sonuç gördüğünüzde değil normal bir sonuç olmadan da iltifat etmeniz gerekiyor. 그래서 우리가 실제적으로 우리 만약에 아이들을 키우고 있다고 했을 때 아이가 학교에서 만약에 1등을 했어요. 그러면은 그 칭찬을 해주는데 1등을 한 거에 대해서 칭찬을 하기보다는 네가 이렇게 1등까지 하기까지는 정말 많은 노력과 정말 피눈물 나는 그런 많은 공부들을 했겠구나. 그 과정을 이렇게 칭찬을 해주면 이 아이가 훨씬 더 정말 좋고 더 많은 효과들을 볼 수가 있다라고 해요. Mesela çocuk büyütüyorsunuz ve çocuğunuzun okulda birinci olduğunu düşünün. O birinci olduğunda çocuğunuza birinci olduğu için övgü iltifat etmek yerine o kişiye sen birinci olana kadar çok zahmet çektin, bu kadar zahmete girdin, uyumadın, eğlenmedin, sadece ders çalıştın. Bunlar gibi şeyleri söylediğinizde o zaman o karşıdaki kişi için daha etkili oluyor. 네. 그래서 여러분 정말 내 입술에서 정말 많은 칭찬들을 하는 그런 시간들을 보내셨으면 좋겠습니다.
O yüzden sizin ağzınızdan güzel iltifatların çıkmasın, yani çıkan zaman sıklığının arttırmasını görmekten mutluluk duyarım diyor. 네. 처음에 안 하던 칭찬을 하려고 하니까는 좀 쑥스럽기도 할 때가 많잖아요. 네? 쑥스럽다 표현을 뭐라고 해야 되지? 칭찬 안 하던 칭찬을 네. 갑자기 이제 하려고 하면은 어색하다? 네. 어색할 수가 있는데 이것을 자꾸 해보다 보면은 이제 나의 습관이 돼서 정말 좋은 분위기와 정말 좋은 인간관계를 가질 수가 있다라는 거죠. İlk iltifat, yani birilerine iltifat etmek istediğinizde bu sizin için çok böyle hani garip olabilir. Yapmak istemeyebilirsiniz ama yapmaya çalıştıkça ve bu sizin alışkanlık haline geldiğinizde gerçekten ilişkileriniz de düzelecek ve bu size çok iyi bir ortam olarak yansıyacak. 네, 그래요. 다음 장 넘겨주실래요? 네. 그리고 우리가 또 그 두 가지 중에 또 한 가지가 이 프로모션이거든요. 실제적으로 이 프로모션은 이게 적극적인 홍보라고 표현할 수가 있어요. Bu ikinci olan, yani iki tane şey söylemişti. Onun bir tanesi de promosyon. Bu promosyonları aktif şekilde kullanmak. 네. 여러분들 프로모션 많이 하고 계세요? Siz de promosyon, insanlara çok promosyon veriyor musunuz? 네. 프로모션은 실제적으로 저기 정해져 있지는 않아요. 네? 프로모션 하는 데에는 정해져 있지가 않아요, 실제적으로. Aslında yani siz bir insanlara promosyon vermeyi belirli bir şekilde yapmazsınız. 우리가 이제 애터미 사업을 하고 있기 때문에 그 대상에는 우리가 본사 세미나, 석세스 세미나나 온데이 세미나가 있을 거고 또 강의, 이런 강의라든가 또 행사, 또 여러분들 이렇게 거의 일주일에 몇 번씩 만나시죠. 여러분의 팀 미팅이라든가 그리고 스폰서에 대해서 그리고 파트너에 대해서 그리고 지금 여기에 모여 있는 팀에 대해서 그리고 이제 센터라든가 회사, 제품 등등 정말 다양하게 누군가에게 프로모션을 할 수가 있다라는 거죠. Siz promosyon vermek istediğinizde aslında hedef kitleniz böyle seminerde, Atomi'nin seminerlerinde, merkezinin seminerlerinde olan insanlar, birilerine ders verdiğinizde, eğitim verdiğinizde olan insanlar, etkinliklerde, toplantılarda sponsorunuzla beraber vereceğiniz promosyonlar, iş ortaklarınıza karşı ve kendi ekibinize karşı böyle ürün verdiğiniz şeyler promosyon oluyor. 네. 그래서 이 프로모션을 잘 하시는 분이 분명히 성공하신다라는 거죠. Bu promosyonları iyi şekilde yapan kişiler mutlaka başarılı olacaklardır. 근데 이 프로모션을 하는 이유는 실제적으로 여기 올 때까지, 갈 때까지, 할 때까지 말 그대로 대상자가 동참하고 참여할 수 있도록 최대한 하는 게 목적이라는 거죠. Bu promosyonları yapma sebebiniz bir kişi sizin grubunuza gelene kadar ve gidene kadar, o kişi bir şey yapana kadar o kişiyi yönetmek için verdiğiniz bir araç gibi. 네. 그리고 그 프로모션은 실제적으로 그 상대방에게 이야기를 했을 때 그분이 그 이야기를 듣고 내게 이득이 되겠구나라는 생각이 들 수 있게 프로모션을 하셔야 된다라는 거죠. Siz bir kişiye promosyon verdiğinizde ve bu promosyon verdiğiniz sürece o kişiye ürünü anlattığınız sürece o kişi demek ki ben bundan gelir elde edebilirim diye düşündürtürebilirsiniz. Bu yüzden promosyonları iyi bir şekilde vermeniz gerekiyor. 네. 그래서 실제적으로 우리가 본사 이제 세미나, 석세스 세미나에 대해서도 실제적으로 우리가 한 번 오면은 정말 큰 효과들을 보거든요. 한국 세미나. Yani siz de bu Success akademilere veya seminerlere katıldığınızda gerçekten etkisi çok fazla oluyor. 네. 그래서 저희 지금 이제 터키 분들도 한국 나올 수 있으시죠? Yani sizin Türkler de Kore'ye gelebilirler.
네. 한국 나올 수 있으시죠? 지금 우리가 이제 본사 세미나들이 석세스 세미나가 이제 모여서 현장에서 지금 많이 하고 있잖아요. 저는 이제 많이 초청을 하는 편이에요. 그 러시아 분이라든가 다른 해외에서 사업하시는 분들을 직접 그 한국 석세스 세미나에 참석할 수 있게 좀 많이 권유하는 편이거든요. 프로모션을 해요. Biz de yurt dışında bulunan, Rusya'da bulunan veya diğer ülkelerde bulunan kişileri Kore'de bulunan Success akademilere, seminerlere davet edip onlarla bizzat görüşüp ders, yani eğitim veriyoruz, onlarla konuşuyoruz. Bu da aslında promosyon oluyor. 그런데 그 한 번 우리가 석세스 세미나에 오셔가지고 한 번 보는 그 효과가 엄청나게 크더라고요. Bir kez Success Akademi'ye katıldığınızda gerçekten etkisi çok büyük oluyor. 네. 근데 이제 저보다는 그 프로모션을 실제적으로 저희 이제 뭐 러시아 파트너가 좀 많이 잘 하더라고요. 그래서 저희는 이제 각 세미나 장을 좀 많이 쫓아다니면서 그 세미나 현장에 많이 있어요. Bu yüzden eskiye göre şu an Success Akademi'ye katılıp, etkinliklere katılıp bunu dinledikten sonra bu işi yapmaya başlayan insanlar eskiye göre daha fazla olduğu için biz de artık insanları davet edip birlikte bir şeyleri dinleyip birlikte yani etki kazanabilmeleri için çalışıyoruz. 그래서 우리가 실제적으로 이런 미팅이라든가 세미나의 효과들은 실제적으로 정말 우리가 프로모션을 많이 했을 때 거기에 참석하는 인원들도 정말 많이 늘어나거든요. 그래서 여러분들이 이런 세미나라든가 미팅에 대해서 많은 그 프로모션들을 하셨으면 좋겠어요. Siz promosyon kullanıp yani insanlarla konuştuğunuzda promosyon olarak bir şeyler verdiğinizde onların bu Success akademilere, toplantılara katılma hissi de çok fazla oluyor. Katılma isteği de daha fazla artıyor. O yüzden siz de bu promosyonları kullanarak insanları böyle sisteme dahil etmek için çabalarsanız çok mutlu olurum. 그래서 티르키에서 열리는 뭐 석세스 세미나나 온데이 세미나도 너무나 좋지만 꼭 여러분들이 한국 석세스 세미나에 꼭 한 번씩 참석할 수 있으셨으면 좋겠어요. Tabii ki Türkiye'de bulunan Success akademiler, One Day seminerler çok güzeldir ama bir kez de olsa Kore'deki Success akademilere ve seminerlere katılmanızı çok isterim. 네, 그래서 꼭 올해 2022년도가 가기 전에 다들 한 번씩 한국에서 느끼는 애터미의 비전은 또 남다르잖아요. 그래서 꼭 한 번씩 꿈꾸면서 이 세미나 현장에서 함께 얼굴을 봤으면 좋겠습니다. Evet, Kore'de hissedilen atomi hissi aslında diğer ülkelerden daha farklı olduğu için sizin bundan 2-3 yıl sonra yani çok fazla geçmeden katılıp bizzat kendi gözünüzle orayı görmenizi çok isterim. 네, 그래서 한국 석세스 세미나 오신 분들은 정말 대부분 다 사업자가 되세요. Bunların hepsi yani Kore'deki Success Akademi'ye katılanların hep genelinde tüketiciler de oluyor. 네, 그래서 정말 여러분도 꿈을 가지고 목표를 가지고 이번 석세스 세미나 다들 꿈꾸셨으면 좋겠습니다. O yüzden siz de bu Kore'deki bir Success Akademi'ye katılmak için bir hedef belirleyip hayal kurarsanız çok güzel olur. 그래서 실제적으로 이렇게 우리가 뭔가를 이득이 있다라는 거 알게 되면은 그 상대방이 움직일 수밖에 없는 거라는 거죠. Siz karşınızdaki kişiye bunun hani bunu özgüvenli bir şekilde geçirdiğinizde kazanç sağlayacağını söylediğinizde bu kişinin harekete geçmekten başka çaresi yok. 그리고 이제 마지막으로 그 어떤 것이든 프로모션 없이 주는 것은 이제 방치와 같다라고 이야기를 해요. Yani ne olursa olsun bir kişiye promosyon olmadan yapılan bir tanıtım bir şey yani ihmalsizlik gibidir diyor. O kişiyi ihmal ettiğiniz anlamına gelir dedi. 예를 들어서 실제적으로 우리는 애터미 제품이 일을 한다고 하긴 해요. 실제적으로 그 말이 맞고요. Mesela atom işini yaptığınızı söylüyorsunuz. Bunu söylediğinizi düşünelim birine. 그런데 처음부터 우리가 만약에 이제 한국에서는 뭐 치약 칫솔을 좀 선물로도 써보라고 많이 선물을 주기도 하거든요.
그런데 대부분의 사람들은 실제적으로 내가 그냥 선물로 받은 거, 공짜로 받은 것은 또 귀하게 생각하지 않아서 또 안 써보기도 하고, 또 애텀이라는 일이 또 네트워크 사업이라고 해서 좀 bu정적인 사람들도 있잖아요. Kore'de genelde biz promosyon olarak diş macunu ve diş fırçası veriyoruz ama karşıdaki kişi bu diş macunu ve diş fırçasını hani hem hediye aldığı için çok önemsemeyerek kullanıyor, aksatıyor ya da Atomi bir network işi olduğu için olumsuz düşünceleri olduğundan dolayı kullanamayabiliyor. 네. 그래서 여러분들이 꼭 뭐 제품을 전달을 했다 그러면은 이 제품에 대해서 어떤 효과가 있는지, 어떻게 변화들이 있는지에 대해서 정말 잘 프로모션을 해 주셔야 돼요. 그래야지 또 그 사람이 또 호기심을 가지고 써보게 된다라는 거고요. 또 내가 그냥 내버려 두면은 또 그분들이 또 아무리 내가 프로모션을 잘했어도 확인하지 않으면은 또 안 쓰기도 하거든요. Karşınızdaki kişiye bir hediye yani bir hediye verdiğinizde, promosyon verdiğinizde o kişiyi arayıp etkisinin ne olduğunu, düzenli kullanıp kullanmadığını sorarak o kişiyi yönetmelisiniz. Çünkü o kişi bunu düzenli olarak da kullanmayabilir ve bunu aksatabilir. O zaman yaptığınız her şey yani boşa gider. 네. 그래서 실제적으로 회장님, 박한길 회장님도 항상 말씀하셨잖아요. 애터미의 제품은 효과와 특징으로 말을 하라라고 말씀하셨거든요. Sizin de bildiğiniz gibi Hangil Park'ın sürekli söylediği şey kullandığınız ürünü sözünüzle durmadan ifade edin, durmadan anlatın. 네, 이런 것을 이제 좀 잘 기억하시고, 그리고 또 프로모션을 잘 하는 사람은요, 내가 진짜 느낀 사람들이 가장 프로모션을 잘하는 것 같아요. Ve bunu yani bu sözü durmadan hatırlayıp gerçekten promosyonlarınızı iyi yapmaya çalışın. Çünkü promosyonları iyi yapan bir kişi karşıdaki kişiye iyi hissettirdiği için bu promosyonları gerçekten işe yarayacaktır. 그래서 정말로 우리가 이제 사업을 잘하는 방법도 애터미 제품에 대해서 애용자가 되었을 때 가장 또 사업을 잘하게 되잖아요. 그것은 내가 느꼈기 때문에 또 자신감이 있는 거고 또 누군가에게 말하기가 너무 좋잖아요. Bu yüzden Atomi işini yaptığınızda bir ürünü kendiniz kullanıp onun kullanıcısı olmalısınız ki onda hissettiğiniz etkiyi ve etkileri karşıdaki kişiye özgüvenli bir şekilde anlatabilirsiniz. 네. 그래서 여러분들이 진짜 애터미 제품을 사랑하고 정말 다양하게 써보시고 그 효과들을 직접 여러분들이 좀 느끼면서 사용을 하셔야 된다는 거죠. Bu yüzden Atomi ürünlerini sevip güzelce, düzenlice kullanıp onda hissettiğiniz, onda gördüğünüz, hissettiğiniz etkileri başkalarına güzelce iletin. 네, 그랬을 때 여러분들의 조직과 소비자들은 멤버십은 정말 많이 성장할 거라고 저는 이제 믿고 또 그렇게 또 하고 있습니다. Bu yüzden böyle yaptığınızda sizin grubunuzun ve üyelerinizin çok büyüyeceğine inanıyorum. Böylece ben de aynı yöntemi uyguluyorum. 네, 다음 넘겨주실래요? 네. 그리고 이제 세 번째가 친교, 어소시에이트, 유대 관계거든요. 우리가 이제 사람과 사람 사이에는 항상 존재하고 있는 거잖아요. 친밀함이라든가 이런 부분들, 신뢰라든가 이런 부분들이 있는 거잖아요. Bütün insan ilişkilerinin içinde güven ve inanç vardır diyor. 네. 네. 네, 그래서 우리가 실제적으로 친교를 잘 하려면 누군가와 관계를 잘 하려고 하면은 항상 말하잖아요. 미인 대칭, 미소 짓고 인사하고, 네. 대하고 칭찬하고. Biriyle buluştuğunuzda yani bir insanla konuştuğunuzda o iki insan arasında bu güzellik simetrisi denen şeyin olması gerektiğini söylüyor. Bu güzellik simetrisi de o insana gülümsemek, merhaba demek, konuşmak ve iltifat etmek. 한국 속담에는 그 말이 있어요. 웃는 얼굴에 침 못 뱉는다는 그런 말이 있어요. 튀르키예는 어때요? 모르겠어요. 그 성담을 터키어로 뭐는지 모르겠어요. 의미를 모르시나? 네. 우리가 웃고 있으면 그 사람한테 나쁜 짓을 하지 못한다라는 거죠. 네.
예, 예. Yani siz bir kişiye gülümsediğinizde o kişi, karşınızdaki kişi sizin kötü bir niyetle gelmediğinizi ve içinizde kötü bir şey olmadığınızı anlar. 네. 그것처럼 미소 짓는 게 너무 중요해요. Bu yüzden karşınızdaki kişiye gülümsemek çok önemli. 그리고 이제 먼저 인사하는 거. 먼저 인사한다라는 것은 내 마음을 내가 먼저 오픈하는 거잖아요. 그 누군가에게. 네. 근데 이게 요즘에는 또 쉽지가 않더라고요. 세상이 너무나 좀 각박하다 보니까 밖에서는 내가 먼저 인사를 하게 되면은 좀 그 사람들이 좀 더 멀어지는 그런, 저는 이제 아파트에서 살다 보니까 엘리베이터에서 한 번씩 이제 모르는 사람들, 주민 같으면은 먼저 인사할 때도 많았는데, 인사를 받는 태도들이 조금 너무 뚱딴지 같다? 라는 그런 느낌으로 돌아올 때가 많아요. Ya bu insanlara ilk önce merhaba demek, böyle tanışmaya çalışmak aslında sizin kendinizi karşınızdaki insana açtığınız anlamına geliyor ama bu şu anki zamanda insanlara böyle direkt merhaba demek çok kolay değil. Merhaba deseniz bile, yani asansörde birine, işte apartmanda yaşadığınız birilerine merhaba deseniz bile aslında dünya çok değiştiği için o kişiden aynı dönüşü alamayabilirsiniz. 네. 그런데 이게 이제 또 한 번, 두 번 또 하고 나면은 그쪽에서도 이제 얼굴을 익히고 이제 인사를 받아주시기도 하잖아요. 근데 이것처럼 우리는 또 알고 시작하는 사람들이 너무나 많잖아요. 애터미 사업을 하다 보면은 센터에서 모이는 시간도 있고 하잖아요. 그래서 누군가가 하기 전에 내가 먼저 인사를 하면은 그 상대방도 흔쾌히 또 이제 마음을 열면서 또 친해지는 그런 시간들이 된다라는 거죠. Birkaç kişiye bunu yaptığınızda merhaba, ilk önce siz merhaba dediğinizde o kişiyle daha da yakınlaşabilirsiniz ama zaten başka yabancı olmasa bile çevrenizde bir sürü kişi olduğu için biz seminerlerde, yani eğitim merkezlerinde, seminerlerde toplanıyoruz. Orada çok fazla insan olduğunda o kişi merhaba demeden önce sizin merhaba demeniz sizin için de çok güzel olacak ve karşınızdaki kişi size daha içini açabilecek ve böylece yakınlaşabileceksiniz. 네. 그리고 대화하고 아까 말했듯이 이제 칭찬, 서로 칭찬을 해주면 그 분위기는 이제 살아날 수밖에 없는 거고요. Ve o kişiyle konuştuğunuzda, bir şeyler paylaştığınızda ve o kişiye iltifat ettiğinizde artık o kişiyle yakınlaşmaktan başka bir seçenek kalmıyor. 네. 그리고 모든 팀워크의 기본이 실제적으로 이제 서로의 유대 관계라고 한다라는 거죠. Ve tüm ekip çalışmalarının temeli bu ilişkilerden geçiyor. 네. 그리고 친교의 비율만큼 또 모든 시스템은 또 이제 시너지가 난다라고 해요. Ve siz bu dostluk oranında hani bu dostluk oranında konuşmanız gerektiğini ve bu böylece bizim sistemlerimizin hepsinin sinerjik olabileceğini söylüyor. 이 의미는 여러분들 아시겠죠? 여러분들이 파트너들하고 친하고 마음이 잘 통하는 만큼 어떤 일을 할 때도 합력해서 해 나갈 수가 있는 거잖아요. Bunu siz de biliyorsunuzdur. Siz bir kişiyle yakınlaştığınızda, onunla aranız iyi olduğunda hep beraber bir iş yaptığınızda o kişi sizi sevdiği için hep beraber kalbini koyup yapacaktır bu işi. 네. 그래서 여러분들이 서로 친해지셔야 되고 좋은 신뢰 관계들을 쌓으면서 이 사업들을 진행하셔야 된다라는 거죠. Bu yüzden çevrenizdeki kişilerle yakınlaşıp yakın ilişkiler kurup beraber bu ilişkileri yürütüp yani sevgi temeline koyduğunuz bir ilişkiyi inşa etmeniz gerekiyor. 그리고 나의 소실적은 실제적으로 형제 라인이 키워준다고 해요. 이 말이 무슨 의미인지 여러분들 모르시죠? 네. Sizin performansınızın kardeşinizin yani çizgisini büyüttüğünü biliyor musunuz? Hani bu cümlenin ne anlama geldiğini biliyor musunuz? dedi. 애터미는 실제적으로 바이너리 마케팅 대실적과 소실적이 딱 정확하게 구분이 되어지잖아요. Atomi genelde binary ikili sistemde oluyor ve sizin sağ tarafınızı ve sol tarafınızı eşit şekilde büyütmeniz anlamına geliyor. 그 인컴, 실제적으로 내 소득이 되어지는 것은 소실적에 의해서 그 인컴이 되어지는 거잖아요. 네? 소득이 되어지는 거거든요.
Yani siz bunların ikisini eşit bir şekilde yönettiğinizde sizin geliriniz yani gelir elde edebiliyorsunuz. 그러면 우리가 이 소실적을 키워야 되는데 소실적이 크기 위해서는 하늘을 감동시켜야지 소실적이 커진다고 해요. 그 하늘은 누구일까요? Siz bu grupları güzelce büyütmelisiniz ki böyle gelir elde edebilirsiniz ve bunu yani büyütürken bunları yönetmeniz gerekiyor. Bunları kim yönetiyor? 누가 대답해 보실 분 있으세요? 하늘은 누구일 것 같으세요? Bunu yöneten kişinin yani gökyüzünde kim olduğunu söylüyor. 내 소실적이 커지려면 누구를 감동시켜야지 내 소실적이 커질까요? Bunu kim yönetmeli ki sizin grubunuz böyle büyüsün? 답하실 분이 없으신 거죠? 네, 없나봐요. 그 소실적은 그 하늘은 형제 라인이라고 해요. 형제 라인이 누군지 아시죠, 여러분들? Bunu yönetecek ve sizin grubunuzu büyütecek kişi sizin kardeş. Line dediği bu yani gruplarınız. Sağ ve sol gruplarınız. 네, 그만큼 형제 라인이 중요하다라는 거거든요. 한 예로 더더구나 또 우리는 해외 사업을 또 같이 해야 되잖아요. 그러면 스폰서가 항상 나랑 같이 있을 수가 없잖아요. Bu işi yönettiğinizde yani kardeş line'ınız, kardeş grubunuzla beraber iyice yönetmelisiniz. Çünkü sponsorunuz sizle her zaman iyi bir şekilde ilgilenmeyebilir. Yani her zaman ilgilenemeyebilir. 네. 그런데 분명히 누군가 내가 센터에 초청을 누군가를 하고 싶었었어요. 그런데 그분이 갑자기 오늘만 시간이 된대요. 그런데 그때 마침 그분을 상담해 주실 분이 이제 내 스폰서가 해주면 좋겠지만 없어요. 없으면은 어떻게 해요? 포기하셔야 돼요? 포기하면 안 되잖아요. 정말 어렵게 그분을 모셨는데 그랬을 때 누구를 활용할 수 있겠어요? 옆에 있는 형제 라인의 사장님을 또 활용할 수가 있다라는 거죠. 그랬을 Mesela, 때 네네네. 말씀해주세요. 그랬을 때 제가 먼저 해요? 네. 네. 그랬을 때 실제적으로 내 형제 라인 그분하고 내 관계가 좋으면은 그분이 어떻게 하겠어요? 정말 성심성의껏 많이 도와주시면서 이분을 어떻게든 함께 사업할 수 있도록 안내를 잘 해주시겠잖아요. 네. Hareket. 네. Bu normalde diyelim siz eğitim merkezinize çok önemli ve hani ikna etmesi zor bir kişiyi davet ettiniz ve o kişinin sadece gelmesi için o gün müsait. O gün o saat müsaitti ama o gün sizin sponsorunuzun işi çıktı. Ama bu işi o kişiye sponsorunuz konuşarak ayarlasaydı, ikna etseydi çok daha iyiydi ama sponsorunuz gelemedi. O zaman ne yapacaksınız? O kişiden mi vazgeçeceksiniz? Geçemeyeceğiniz için sizden daha iyi bu işi anlatabilecek bir kişi varsa yani sizin grubunuzda olmayan ama sponsorunuzun diğer kolunda olan bir kişi varsa siz bu kişiyle ilişkinizi güzel yönettiğiniz sürece o kişi sizin grubunuzda bu kişiyi alabilmek için elinden geleni yapacak ve bütün yardımı sağlayacaktır. 네. 그것처럼 실제적으로 우리가 정말 모든 사람하고 관계들이 좋아야 된다라는 거죠. 만약에 오늘 이 시간에 제가 정용우 국장님하고 사이가 안 좋았으면 국장님이 저에게 강의를 부탁했을 때 이 시간에 제가 오케이 했을 것 같아요. 안 했겠죠. 네. Bu yüzden çevrenizde olan yani bütün insanlarla ilişkilerinizi iyi yönetmelisiniz. Mesela şu an benim Cun'la aram iyi olmasaydı bu saatte bana ders ver yani bu gruba ders ver deseydi ben bunu kabul eder miydim? 네. 그것처럼 우리가 참 형제 라인은 너무나 중요한 사람이거든요. 그래서 서로 소중하게 생각하면서 항상 관계에 있어서 내가 조금 손해본다 생각하고 관계들을 해 나가시면은 우리가 정말로 이 애터미 사업에서 성공하는 데 있어서 정말 문제가 없는 것 같아요. Bu yüzden sizin karşı tarafınızın aslında kardeş olduğunuz grupla ilişkilerinizi güzelce yönetip birbirinize yardım etmesiniz ki böylece bir sorun çıktığında birbirinize
dahil olabilirsiniz veya siz zarar gördüğünüzde onlar bunları toparlayacak şekilde olabilir. Toparlayacak şekilde yardım edebilir. 그래서 실제적으로 이런 우리가 지금 보고 있는 게 문화인 거잖아요. 사람들의 우리가 일상적으로 생활해 나가는 그런 문화인데 이 mo든 것들이 내 눈에는 보이지 않지만 내 sa업에 영향을 미친다라는 거예요. Aslında bu bizim işimizi etkileyen en önemli şeylerden biri de bu kültür. İnsanların günlük ihtiyaçlarını yaptığı her şey içinde biz gözle göremesek de kültür barındırıyor. Bu yüzden bunu yapmada ileride yani bu işi yaptığınızda da ileride bununla ilgili sorunlar çıkabilir. 네. 그래서 우리가 정말 사람과의 인간관계를 너무 잘하는 게 중요한 거고요. 우리가 이렇게 형제 라인이 중요하기 때문에 또 우리가 또 형제 라인하고 또 하지 말아야 될 부분은 또 분명히 있어요. Bu yüzden bu insan ilişkilerinizi ve sevdiğiniz insanları iyi yönetip onlarla bağınızı güçlü tutmanız gerekiyor. Böyle bir şey olduğunda siz karşıdaki kişinin tabii ki karşı grubumuzdaki bir kişinin zararlı bir şey yaptığında da ona karışmama yetkisi sizde oluyor ve ona bunu yapma diyebiliyorsunuz. 네. 하지 말아야 될 것은 우리가 일을 하다 보면은 분명히 에너지가 또 떨어질 때가 있고 또 부정적인 뭐 스폰서에 대해서도 부정적인 우리가 인간이기 때문에 다 100% 완벽하진 않잖아요. 그러다 보면은 서운한 점도 있을 수도 있어요. 그런 불만적인 이야기들은 절대 형제 라인하고 이야기를 하거나 상담하면은 안 돼요. Ve bu işi yaptığımızda arada herkesin enerjisi düşebiliyor ve kötü bir gün geçirmiş olabiliyorsunuz veya insan olduğunuz için bazı şeyleri hatalı veya eksik yapmış olabiliyorsunuz. Böyle bir durumla karşılaştığınızda sinirlenmeyip o insana karşı bir tavır almamanız gerekiyor. 네, 이것은 여러분들이 철저하게 지키셔야 되고 이것은 나만 죽는 것이 아니라 사업이 망하는 게 아니라 내 형제라인 그분까지도 같이 성공하지 못하게 기회를 막는 그런 일이 될 수가 있다라는 거죠. Bunu sadece kendinize ve kendi grubunuza değil, kardeş grubunuza da bunu yapmanız gerekiyor. Zarar alacağınız veya zarar göreceğiniz bir şeyi iki taraf için de istememelisiniz. 네, 그래서 꼭 그 부분들은 지키시면서 이 일들을 진행을 해 나가면 여러분들의 조직은 정말 많이 성장할 거라는 거죠. Bu yüzden karşınızdaki kişileri böyle önemseyip onlarla birlikte çalıştığınızda ve böyle bu hisle beraber onların da iyiliğini düşündüğünüzde sizin de grubunuz oldukça büyüyecek ve sisteminiz iyi gidecektir. 다음 넘겨주실래요? 이래서 여기를 보시면은 가장 중심에 있는 게 추상적 시스템의 6가지 중에서 친교, 인간관계가 가장 중요한 거고요. 이 관계를 통해서 이 모든 것들이 이루어진다는 칭찬도 이루어지는 거고 뭐 프로모션도 있는 거고 상담도 있고 복제도 있고 동기부여도 있다라는 거죠. Bu işi yaptığınız süre boyunca aslında sizin için en önemli olan 6 tane kriter var ve bunların bütün merkezini oluşturan şey dostluk. Dostluğunuz olduğunuzda insanlara iltifat edebileceksiniz, onların motivasyonunu da sağlayabileceksiniz. İyi bir kişi olduğunuz için onlar sizi kopyalayabilecek, size danışabilecekler ve tanıtım yapabileceksiniz. 네, 다음 넘겨주세요. 그리고 이제 다음은 이제 동기부여거든요. 여러분들 동기부여는 실제적으로 내 자신부터 되어 있어야 돼요. Yani daha sonraki seçenek motivasyon. Motivasyon ilk önce kendinizde olması gerekiyor. 여기를 보면 모든 추상적 시스템은 상대적인 건데 동기부여만큼은 다부터 되어 있어야 되는 이유가 뭐냐면은요. 우리가 실제적으로 내 행동에서도 모든 것이 다 드러나잖아요. Aslında tüm soy sistemlerin hepsi göreceli olduğundan dolayı sizin de bu motivasyonla o sisteme dahil olmanız gerekiyor. 네. 그래서 실제적으로 부정적인 것은 엄청 빨리 전달이 되어져요. Bu yüzden sizin olumsuz bir şey düşündüğünüzde o sizin modunuzu hemen düşürüyor.
그래서 만약에 저처럼 항상 밝고 웃고 있는 사람이 갑자기 웃지 않고 힘이 없어요. 그러면은 옆에 있는 파트너나 내 스폰서가 보고 금방 느끼잖아. 이 사람에게 무슨 일이 있구나라는 게 느껴지잖아요. Sizin modunuz düştüğünde de her zaman güldüğünüz, gülerek konuştuğunuz bir iş ortağınızı açıp işte benim artık hani bugün çok mutsuzum, gülmek istemiyorum, işte motivasyonum düşük derseniz sizin de olumsuz bir şey olduğunu iş ortağınızla sponsorunuz hemen fark edecektir. 그런데 내 스폰서는 실제적으로 나를 보고 그 일에 대해서 상담도 해주고 또 다독여 줄 수도 있지만 내 파트너는 그게 안 되잖아요. 내 파트너는 나를 보고 본인 자신도 더 다운이 돼버린다라는 거죠. Siz böyle bir moddayken, modunuz böyleyken sponsorunuz size destek verebilir, size yardım edebilir ama iş ortağınız bunu yapamaz. Çünkü iş ortağınız sizi kopyalayacağı için o da sizle konuştuğundan dolayı onun da modunda bir düşüklük olacaktır. 네. 그래서 실제적으로 이 동기부여라는 것은 에너지를 상대방에게 주는 거잖아요. Ve bu aslında motivasyon dediğimiz şey kendi enerjinizi karşınızdaki kişiye vermek. 이것처럼 이렇게 우리가 늘 깨어 있어야 하고 걸어 다니는 모든 모습이 동기부여가 될 수 있다라는 거죠. 그래서 행동이라든가 이런 우리가 말이라든가 이런 부분에 대해서 참 조심을 해야 되는 거고요. 내가 또 내 자신이 동기부여가 되어야 되는 이유가 내 파트너에게 100%를 에너지를 주고 싶어요. 근데 그 100%를 주기 위해서는 나는 얼만큼 되어 있어야 되는 줄 아세요? 200%를 가지고 있어야지 내 파트너에게 100%의 에너지를 줄 수 있어요. Her zaman uyanık kalmamız gerektiğini ve çünkü siz böyle uyanık kaldığınızda etrafınızda dolaşan fırsatları daha iyi yakalayabileceğinizi söyledi. Sizin altınızda bulunan iş ortağınızı motive etmeniz gerekiyor. O kişiyi %100 motive edebilmek için sizin %200 motive olmanız gerekiyor ki karşınızdaki kişiye bu enerjiyi verebilirsiniz. 네. 그래서 실제적으로 우리가 내 스스로 동기부여할 수 있는 방법들을 여러분들이 찾으셔야 돼요. Yani kendinizden başlayarak motivasyon kazanmanız için gereken bütün yöntemleri yapmanız gerekiyor. 네. 애터미 일을 하다 보면 실제적으로 어쩔 때는 우리가 한국에서는 그런 말을 해요. 부정적인 이야기를 듣는 것을 총을 맞았다라고 하거든요. 총 맞으면 어때요? 죽거나 다치거나 그렇잖아요. 무슨 말이에요? 모르겠어요. 우리가 애터미 제품을 전달하거나 또 사업 설명을 하다 보면은 상대방이 그것을 다 좋다라고 듣진 않잖아요. 부정적으로 듣잖아요. 싫어하기도 하잖아요. 그리고 제품도 안 쓰기도 하잖아요. 이런 사람들을 만나는 것을 우리는 한국에서는 총을 맞았다라고 표현을 해요. 총. 권총. 알겠어. 네. Şunu söyledi. Kore'de mesela biriyle buluştuğunuzda ona böyle güzel atomi neden yaptığınız, atomi vizyonu hakkında bir şeyler aktardığınızda ve bu kişi %100 memnun olmayabilir, ürünleri %100 güzel kullanmayabilir ve aslında kullanmaktan çok olumsuz şeyler düşünüp size karşı bunu yansıtabilir. Bunlara böyle silah, yani ateş ve silah yan yana gibi durduğunu söyledi. Atasözü olduğu için çok anlamadım anlamını. 네. 그 총을 맞으면 어때요? 정말 상처를 입거나 죽거나 그럴 수밖에 없잖아요. 치료가 필요하잖아요. 그랬을 때 내 스스로 정말로 어떤 분들은 정말 센터에 와가지고 내 스폰서하고 상담을 해서도 하기도 하지만 또 그렇지 않는 사람들도 많잖아요. 그랬을 때 내 스스로가 WM, 그 네트워크 마케팅에 관한 책을 읽어서 동기부여, 에너지를 업을 시킬 수 있는 방법도 있어야 되는 거고요. 그리고 계속해서 우리가 VOD, 애터미에 대한 회장님 강의를 듣는다거나 성공한 사람들의 강의들을 듣는다거나 이런 일들을 나만의 방법들을 여러분들이 애터미 일을 해 나가시면서 찾으셔야 된다라는 거죠.
İlk olarak mesela böyle eğitim merkezine biri geldiğinde veya sponsoruma birini bir şey danıştığında kişi tamamen olumsuzlukla gelmiş olabiliyor ve tamamen önyargıyla gelmiş olabiliyor. Bu yüzden siz onu ne kadar anlatsanız da sizin modunuzu düşürerek gidebiliyor. Böyle durumlarda sizin motivasyonunuzu arttırabilmeniz için network kitapları okumanız yararlı oluyor. Ve siz bu atomi işini yaptığınız süre boyunca kazanmanız gereken alışkanlıklar hani network işi hakkında kitap okumak ve videolar izlemek. Videoları izledikçe Harhangil Park'ın sözlerinde motivasyon bulacaksınız sözlerinde. 네. 네, 네. 그리고 실제적으로 이제 우리에게는 용기가 필요해요. 회장님이 항상 용기 말씀하시잖아요. Bu yüzden bize cesaret gerekiyor. Zaten Hangil Park'ın bütün sözleri de cesaret içeriyor. 전 세계 200대 자영업자, 성공한 자영업자에게 물었대요. 여러분은 어떻게 해서 이 200대 성공한 사람에 속하셨습니까? 라고 어떤 이제 신문에서 이제 취재를 했었거든요. 근데 그들이 말하는 것 중에 이제 세 가지가 뭐 능력이라든가 뭐 열정, 그리고 이제 노력을 말을 대부분 ha는데 또 그 과정 중에 맨 마지막에 말을 했던 게 용기라고 해요. Dünyada başarılı yani çok zor işte başarılı olan kişilere bu soru sorulduğunda o kadar kişinin arasında nasıl başarılı olabildiğiniz gibi bir soru sorulduğunda benzeyen cevaplar oluyor ama benzeyen cevapların içinde tabii ki çaba hepsinde yer alıyor ama hepsinden farklı olan bir cevapta cesaret yer aldığı gözüküyor dedi. 네. 그러면서 그들이 이제 성공할 수도 있었던 이유가 솔직히 누구든지 정말 가깝고 나의 성공을 바라는 그 어떤 사람들도 어떤 일을 시작한다라는 거에 대해서 다들 두려움이 있잖아요. 그래서 또 그 성공할 수 있을까? 그런 이제 의심도 생기잖아요. 그래서 가장 가깝고 내가 사랑하는 사람들이 그 사람들도 일반적인 일을 하는데도 다들 반대를 하더래요. 그런데 거기에서 내가 꺾였으면은 이런 정말 성공자에 못 들어왔을 텐데 나는 그것을 정말로 물리칠 용기가 있었기 때문에 이 자리에 있다라고 그들이 그렇게 말을 하더래요. Bu sizin çevrenizde bulunan kişilerde yakın insanlar herkesin cesareti olmadığı için veya bir işe başlamaktan korktukları için normal kendi işleri bile olsa küçük bir değişiklikte korkacakları için ve yani herhangi bir kaygı istemedikleri için başka hiçbir işe kalkışmazlar. Bu yüzden siz çevrenizdekilerle bu iş hakkında konuştuğunuzda onlara cesaret vermeniz gerekiyor. 네, 여러분들이 실제적으로 저 역시 애터미 사업을 시작할 때 저도 남편이 애터미를 못하게 했었지만 저는 애터미에 대한 정말로 비전과 이제 확신이 있었기 때문에 남편의 그런 이제 반대를 저도 이제 물리칠 수 있었던 것 같아요. 근데 분명히 여러분들도 가장 사랑하는 제 파트너들도 보니까는 가족들이 그렇게 본인들을 또 힘들게 하는 이유가 많더라고요. 근데 회장님도 항상 그러잖아요. 관심이 있고 사랑하기 때문에 정말 혹시나 이 일을 해서 상처를 받고 정말 힘들까 봐 걱정 때문에 이제 반대를 하는 경우가 많잖아요. Bu yüzden ben de ilk bu atomi işine başladığımda eşimin hiç cesareti yoktu ve bu işi yapamayacağız dedi ama ben onun karşısında durup bu işi yapabileceğini, atominin vizyonunu anladığımı ve yapabilirim dediğim için böyle geldik. O yüzden siz de çevrenizdeki kişilere, sizin sevdiğiniz insanlara Hangil Parkı'nda dediği gibi onlara karşıdan bakmanız gerekiyor. Neler hakkında endişelendiklerini, neler hakkında tereddüt ettiklerini iyice anlayıp onları anladıktan sonra onlara bu konular hakkında cesaret vermeniz gerekiyor. 네. 그것을 여러분들이 이겨낼 수 있는 그런 힘들이 있으셔야 되는 거고요. 그리고 우리가 애터미 사업이 실제적으로 엄청 큰 사업, 비즈니스라고 하잖아요. 그것처럼 정말로 1,000만 원, 1억을 벌기 위한 사업인데 솔직히 우리가 쉽지만은 않잖아요. 그래서 나만의 이런 동기부여를 할 수 있는 그런 방법들을 꼭 찾으셔야 되는 거고요. 그리고 이 일들을 지속적으로
매일 꾸준하게 해 나가는 게 우리가 정말 우리가 꿈꾸고 바라는 애텀에서 성공자들로 좀, 누구나 다 설 수가 있다라는 거죠. Bu yüzden başarılı olmak için, Atomi'de başarılı olmak için ve kazanmak için güce ihtiyacınız var. O yüzden siz de kendi motivasyonunuzu sağlamanız gerekiyor. Bu motivasyonu sağlamak için gerekli olan şeyleri alışkanlık haline getirip bunları devamlılık gerektirecek şekilde sürekli yapmanız gerekiyor ki bunları yapmalısınız ki hep başarılı olabilecek insanların başarılı olma yüzdesi hızlansın, süreci hızlansın ve böylece sizin kendi partnerlerinize de başarılı olma cesaretini verebilir. 네. 다음 넘겨주실래요? 그리고 이제 대화와 소통에 대한 이제 내용이거든요. 실제적으로 최소 여러분들 주 1회에 못해도 상담을 하셔야 되는 거고요. 그리고 이제 소통을 할 때는 직급을 따지지 말고 스폰서하고 이야기를 어떠한 적이 없이 꺼리낌 없이 이야기를 하는 게 가장 좋다고 해요. 근데 소통. 하지 말씀해주세요. 나 이야기 안 했어요. 그 소통이라는 소통은 실제적으로 최소 주 1회 정도 네. 이제 상담을 하셔야 되는 거고 또 소통을 할 때는 우리가 지금 눈높이에 맞춰서 네. 이야기를 해야 된다라는 거죠. 상담하고 소통은 달라요, 의미가. 네. Siz insanlarla yani konuşma ve iletişiminizi altınızda bulunan sponsorlar, yani altınızda bulunan iş ortaklarınızla sağladığınızda en az haftada bir kez onlarla buluşmanız gerekiyor. Bu konuşmakla buluşmanın farkını anlamadım da onu söyledi. Yani siz bir insanla buluştuğunuzda ona etkili olacak şekilde, onun kariyerine etkili olacak şekilde konuşmanız gerektiğini, size danışmayla konuşmanın farklı olduğunu, sadece iş hakkında konuşmayıp o karşıdaki kişinin düşüncelerini dinlemeniz gerektiğini de söyledi. 네. 그리고 시스템에서 사업하는 스폰서하고 상담을 여러분들 하셔야 돼요. Ve sisteminizde iş yapan sponsorunuza danışmanız gerekiyor. 네. 그래서 그 시스템은 여러분들 어떤 게 애터미의 시스템인지 아시죠? 이런 미팅이라든가 세미나 참석이라든가 이런 모든 회사 안에서 이루어지는 그런 그 시스템 안에 있는 사람이 스폰서라고 한국에서는 그렇게 이야기하거든요. 시스템에 있지 않으면 나를 소개했던 사람일지라도 그 사람은 스폰서가 아니라 한국에서는 스펀지라고 해요. 아, 좀 어려워요. 한국어 단어는 왜 이렇게 어려워요? 어려워요? kore'de böyle 근데 모르는 단어예요. 터키에서 없는 단어예요. 그래서요. 스펀지가? 스펀지. 스펀지. 스펀지가 뭐예요? 언니? 수세미? 수세미 알아요? 설거지하는 수세미. Ay moruyordu. Kore'de olan böyle kısa kısaltmaları söylüyor da onlar 3-5 kelimenin birleşmesinden oluşuyor. Onları tam bilmiyorum. Ama burada şey diyor yani Kore'de sisteme katılan kişi yani sistemin içinde olan bütün sistemin belirttiği şirketinin belirttiği bu toplantılara, diğer One Day seminerlere falan her şeye katılan kişi aslında sponsor anlamında oluyor. Bunlar katılmayan kişi de böyle sanki boş konuşan kişi anlamında olan bir kelimeyi söyledi. De. 네. 그리고 스폰서한테 상담받을 우리가 사업을 진행해 나가다 보면은 정말 스폰서하고 이야기하고 싶지가 않을 때도 있잖아요. 그리고 또 내가 어느 정도 시스템에 있기 때문에 내가 아는 게 또 많아졌잖아요. 그러다 보면은 그 스폰서한테 내가 상담받고 싶지도 않고 상담할 내용도 없구나라고 생각이 될 때가 가장 위험하대요, 실제적으로. Bazen sponsorunuza danışmanın kolay olmadığı şeyler olabilir veya siz artık hani siz de sistemin içinde olduğunuz için birçok şeyi bildiğinizi düşünüp sponsora sormaya gerek olmadığını düşünebilirsiniz. Aslında böyle düşündüğünüzde bu bir tehlike işareti diyor. 그럴 때는 그래서 여러분들이 깨닫고 얼른 스폰서한테 전화를 하셔야 되는 거고요. 그리고 스폰서가 전화하기 전에 먼저 전화해서 자기가 스스로 이렇게 점검을 받으셔야 돼요.
Ve bu böyle herhangi bir sorun çıktığında, bir şey sormanız gerektiğinde hemen sponsorunuzu arayıp ondan öğrenmeniz gerekiyor. Ve sponsor aramadan önce de hani onu kontrol etmeniz gerektiğini söyledi. 네, 여러분들도 지금 이제 뭐 파트너들이 많이 생기신 분도 계실 테고 또 그렇지 않은 분도 있으시잖아요. 그 파트너들이 많이 생기다 보면은 우선 전화 오는 그런 이제 전화를 받다가 바쁘다 보니까는 놓치는 파트너들도 있어요. 그러면은 자꾸 전화를 안 하게 되면은 계속 기회들을 놓치다 보면은 사업에 대한 확신도 또 자신감도 떨어지게 되잖아요. 그럼 스스로 포기하는 경우도 생기게 되거든요. 그래서 여러분들이 정말 애터미에서 성공하고 싶다라면은 정말 여러분들 스스로가 적극적이 되셔서 스스로 스폰서를 찾아서 전화를 하셔야 해요. Burada artık hepinizin ekipleri olduğundan ve altındaki kişiler gün geçtikçe çoğaldığından onları kontrol etmek için böyle aradığınızda yani her bir sürü partneriniz olduğu için konuştuğunuzda iş dışı konuşursanız veya çok sohbete girerseniz siz de meşgul olacağınız için gözden kaçırdığınız partnerleriniz olabilir. Bu yüzden siz sponsorunuzu aradığınızda konuştuğunuz kişi yani sadece işiyle ilgili konuşup sorunu çözüp kapatırsanız böylece herhangi bir meşguliyet olmaz. 네. 그리고, 우리가 인생을 살아가는 과정인 거잖아요. 그래서 여러 가지 개인적인 일도 많지만, 되도록이면, 상담이라든가 그 소통 내용들은 사업적인 이야기들로, 이끌어가는 게 가장 서로 사업을 잘 할 수 있는 방법인 거고요. 또 입으로 듣고 귀로 말하라. 이것은 말이 이상하죠. 그만큼 겸손하라는 말인 거죠. 많이 들어주고 말은 좀 적게 하라는 이야기인 거죠. Yani bizim günlük kişisel hayatımızda olduğu için birçok sorun çıkabilir ama karşınızdaki kendi partnerinizle ve iş ortağınızla çok başarılı olmak istiyorsanız bu konuda onu aradığınızda işle ilgili konuşup kısa kesmek ikinizin de başarısını arttıracaktır. Bu yüzden Kore'de böyle bir söz var. Ağzınızla dinleyin ve kulaklarınızla konuşun. Biraz garip durabilir ama karşınızdaki kişinin ne dediğini tam anlamıyla anlayıp onun dediğine göre konuşmak en güzel şeydir diyor. 그리고 이제 실제적으로 우리가 스폰서도 많은 스폰서들이 있잖아요. 그러다 보면은 또 나하고 코드가 맞는 분이 또 있을 거예요. 내 스폰서들 중에서도. 그러면은 우선은 그분하고 코드가 맞는 분하고 좀 자주 소통을 하다 보면은 여러 가지 방법들이 또 많이 생겨지는 것 같아요. Sizin sponsorunuzun sizle birlikte çok fazla iş ortağı olduğu için böyle çok hani boş vakit gibi yani verimsiz vakite zaman ayıramayacağım ve ikiniz için de zaman kaybı olacağından dolayı siz kendi aranızda onunla işle ilgili konuştuğunuzda zaten belirli kodlar çıkacaktır. Belirli şeyleri hemen anlayacaksınızdır. O yüzden böyle sadece işle ilgili konuşmaya dikkat edin. 네. 그리고 다음 넘겨주실래요? 네. 마지막으로 이제 복제가 남아있거든요. 성공의 8단계에서도 복제가 있잖아요. 실제적으로 여기에서 복제는 카피가 a니라 duplication이거든요. Son olarak kopyalama diyor. Burada kopyalama dediği aslında yani bir şey aynı şekilde yani direkt geçirmek değil, ona bakarak kendinizde daha fazla şey çoğaltmak anlamına geliyor. Direkt her şeyi aynı şekilde kopyalamak değil. O anlamda olmadığını söyledi. 네. 카피는 그냥 겉모습만 복사하는 거잖아요, 실제적으로. 근데 duplication은 닮아가는 거잖아요. Böyle siz bir şey kopyalama yaptığınızda aslında onun aynısı ve aynı boyutta oluyor. Hiçbir şey değişmeden aynı şekilde kopyalıyorsunuz. 그래서 실제적으로 여기를 보면은 똑같은 사과나무가 있듯이 우리가 정말 스폰서들은 실제적으로 계속해서 성장을 하면서 배우면서 노하우들이 생기신 분들이잖아요. 성공자들, 스폰서들은. Siz bir sponsorunuzu veya başarılı olan bir kişiyi görüp ondan bir şeyler öğrendiğinizde aslında siz bunu ondan öğrenerek kopyalamış olmuyorsunuz. Onu aslında siz kendi içinizde öğrendiğinizde kendinizle birlikte onu çoğaltmış oluyorsunuz. 네. 그래서 실제적으로 이런 부분들에 대해서 우리가 믿고 신뢰하면서
따라 나가는 게 너무 중요하거든요. 그러려면 어때요? 또 스폰서들도 잘해야 되는 거잖아요. 이런 부분들에 대해서. 그래서 나와 같은 사람을 똑같이 만들어내는 게 우리 일의 성공의 원리인 것 같아요. Sizin sponsorunuz da aslında başka bir kişi sponsorunu taklit ettiği için, onun peşinden gittiği için, inancı ve güveni olduğu için siz de sponsorunuzu takip edip ona inanmalısınız ki beraber başarılı olabilirsiniz. 그래서 그 복제에는 실제적으로 이제 정신적인 거, 우리가 뭐 믿음이라든가 열정이라든가 확신, 그리고 자신감. 정말 내 스폰서들을 보면 이런 부분들이 눈에 보이는 사람들이 많잖아요. 그것을 내가 닮아간다라는 거고요. 또 행동에 대해서도 우리가 이제 복제를 해야 되는데 이 부분에 대해서도 이제 솔선수범. 먼저 내가 본을 보임으로써 이제 모범이 되어지는 거라는 거죠. Siz sponsorunuzu kopyaladığınızda bu kopyalama aslında inancınız, güvenciniz ve ona olan tutkunuz da oluyor. Bunun sayesinde özgüveniniz ortaya çıkıyor. Bunları kopyaladığınızda aslında davranışlarınızda kopyalamanız gerekiyor. Üstteki sponsorunuz nasıl bir lider görevi görüyorsa siz de aynı liderlik görevini kopyalayıp siz de öyle hareket etmeniz gerekiyor. 그래서 복제 원리가 너무 중요하다라고 이렇게 적혀 있듯이 실제적으로 우리가 그 애터미 네트워크 사업은 그런다고 해요. 내가 아는 사람으로 사업을 시작을 해서 내가 모르는 사람으로 성공을 한다라고 해요. Bu yüzden kopyalama ilkesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden aslında Atom işi sizin tanıdığınız insanla başlayıp tanımadığınız kişi sayesinde başarılı olduğunuz bir iş. 네. 근데 실제적으로 이 말이 맞더라고요. 저도 처음에는 내 아는 지인에게 제품 전달도 하고 사업 설명도 하고 했는데 지금에 와서는 내가 아는 사람보다 실제적으로 계속해서 소개를 받고 하다 보니까 나보다 더 뛰어나고 그런 사람들이 많이 나와지면서 이 조직들이 확장이 되어지고 성장을 해 나가고 거기에서 이제 돈이 되어진다라는 거죠. Ve ben ilk başta başladığım ve tanıdığım bir kişiye gidip ona ürün tanıtımı yaptığımda, şirket tanıtımı yaptığımda ondan sonra kişi onu tanıştırarak ilerlediğinde şu anki duruma baktığımda hiç benim tanımadığım, bizzat hiç konuşmadığım kişi sayesinde ben gelir elde edebiliyorum. 네. 그래서 실제적으로 나는 사과나무 사과 열매를 5개밖에 못 맺는 그런 사람이었지만 또 내려가다 보니까 그 2배를 맺는 사람이 나타날 거고 또 소개해서 내려가다 보니까 3배를 열매 맺는 사람들이 분명히 나타나는 게 애터미 사업이라는 거죠. Sizin bildiğiniz sadece hani 5 elmalık bir ağaçken, siz 5 elmalık bir ağaçken siz o onu tanışarak elmalarınızın çoğaldı ve neredeyse 3-4 katı büyüklüğüne geldiğiniz bir elma ağacı olacaksınız. Bu atom işinin vizyonunu gösteriyor. Sizin tanımadığınız kişilerin sizin büyümenize yardım ettiğini. 그래서 우리가 정말 능력이 없어도 누구나 다 애터미에서 정말 포기하지 않고 꾸준하게 지속적으로 소개를 받고 일을 진행을 해 나가다 보면은 정말 우리가 임페리얼까지 갈 수 있는 거고 매월 1억까지 벌 수 있는 소득자들이 누구나 될 수 있다라는 거죠. O yüzden herkes hiç hani pes etmeden, bırakmadan sistemi takip edip düzenli bir şekilde katıldığı ve çalıştığı sürece insanlarla tanışıp ürünleri tanıştırıp bu sistemi ilerlettiği sürece herkesin bir gün imperial master olabileceğini düşünüyorum. 그래서 이런 좋은 조직이 되려면 내가 시켜서 내 파트너들이 하는 게 아니라 내 모습을 보고 그대로 따라하게 하는 게 가장 좋은 복제의 방법이라는 거죠. Bu yüzden sizin bu zaten oluşturulmuş sistemi siz emrettiğiniz için yapan kişiler değil, siz zaten yaptığınız için sizin hoşunuza yaptığınız için sizin partnerinizin de hoşuna gidip sizi takip ettiği bir sistem. 네, 그래서 여러분들이 항상
스폰서들하고 상담하고 소통하고 하시면서 정말 또 파트너들에게는 또 솔선수범을 보이시면서 그렇게 또 일들을 해 나가다 보면은 여러분들이 꿈꾸던 모든 것들이 애터미 안에서 이루어질 거라고 믿습니다. 여러분 모두 응원합니다. 오늘은 여기에서 마치겠습니다. O yüzden sponsorunuzu takip ettiğinizde ve onu aslında yani kopyala klonladığınızda kendi içinizde sizin altınızda bulunan partnerleriniz için de aynı şeyi siz yapmış olup onlara yardım edeceksiniz ve böylece siz bu tekniği uyguladığınız sürece altınızda Atomi'de başaramayacağınız hiçbir şey kalmayacak. Bütün hayallerinizi gerçekleştirmenizi umuyorum. Sizi destekliyorum. Buraya kadar dedi. Evet, 감사합니다. 부장님. 네. 네, 강의 정말 감사합니다. 국장님, 샤오로즈 마스터님. 네. 네. 감사합니다. 네, 오늘 국장님께서, 그러니까 실질적으로 저희 샤오로즈 마스터님께서 애터미 사업을 해보고 나서 이 성공의 8단계를 좀 더 쉽게 튀르키 여러분들을 위해서 설명해 주신 것 같아요. Buraya kadar çalışıp gelmiş Sharon Rose Master olan Sharon Rose Master böyle size sistemi, bu sistemde nasıl başarılı olacağınızın 8 adımını basitçe açıklamak istedi. 늦은 시간까지 강의 감사합니다. 네, Eğitim için teşekkür ediyorum diyor. 네, 여러분들에게 정말 많은 도움이 되셨으면 좋겠습니다. 다음에는 기회가 되면은 더 좋은 강의 내용을 가지고 다시 한번 찾아뵙는 그런 시간이 되겠습니다. 여러분들은 저기 하진 않으시나요? 저기 뭐지? 스피치? 네, 스피치 할 거예요, 이제. 스피치 하실 거예요. 네. 그래요. Evet, bu inşallah size anlattığı, yani inşallah ben kattım. Size anlattığım şeylerin size yardım oluyordur umarım. Böyle eğer yardım oluyorsa, size yardım dokunuyorsa daha sonra da güzel bir konuyu seçip zaman ayarlayıp tekrar size anlatmayı çok isterim dedi. 3 dakikalık konuşma yok mu dedi bir de. 네, Skoda vardı. 네, 그럼 3분 스피치 시간입니다. 에민 솔마즈 나와주세요. Emine Hanım siz de söyleyin. Herkese iyi akşamlar. Farklı Seyon Hanım'a teşekkür ediyorum. Değerli bilgilerini bizle paylaştı. Ben kendimi Ben Emine Solmaz, 42 yaşındayım ve Ankara'da yaşıyorum. 2 çocuk annesiyim, evliyim. Atomi ile Jun'un sosyal medya üzerindeki reklamı üzerine tanıştım. Daha sonra Jun beni sponsorum olan Hatice Hanım'a yönlendirdi. Çok büyük şanslı ilan ediyorum kendimi. O sıralar tam Jun ve eşi Misson Ankara'da olduklarını öğrendim sponsorumdan. Bana bizzat yani işi kendi erbabından, Jun'dan dinleyebileceğimi söyledi. Ben de kabul ettim ama şöyle çok önyargılı bir insandım başta. Ona da değineceğim birazdan. Yani acaba kandırılıyor muyum, gerçek mi diye çok tereddütlerim vardı. Buluşmayı kabul ettik ve biz görüştük. Bizzat işi Jun'dan, eşinden ve Hatice'den teşekkür ediyorum. Onlardan dinledim ve bu bende farklı bir güven oluşturdu. Ben network işi yapmayı düşünmemiştim. Ben sadece bu işe tüketici olarak girmek istemiştim. 2 kız çocuğu annesi olunca kozmetik ürünlere merakları olduğu için. Daha sonra bu güven dedim ki ben bu işi yapabilirim. Ben de gerçekten işi bizzat 1. derecedeki insanlardan dinlemek çok farklı. Daha sonra bu işi yapmaya karar verdim. Ön yargı derken hani Einstein'ın meşhur bir sözü vardır ya, insanlardaki ön yargıyı parçalamak atomu parçalamaktan daha zordur diye. Ben atom işine girdikten sonra yavaş yavaş bu ön yargılarımdan sıyrılmaya başladım. Yani Atomi'nin bana en büyük şeyi bu, artısı bu oldu. Gerçekten insanlarla tanıştıkça, kaynaştıkça, Atomi vizyonunu, başkanın videolarını izledikçe çok farklı bir yere geldiğimi düşünüyorum. Bazı huylarımın değiştiğini düşünüyorum. Özellikle ön yargılı tarafımı sevmediğim bir taraf olarak addediyorsam ondan sıyrıldım. Şimdi hayata ve insanlara bakış açım tamamen daha farklı bir duruma geldi. Atomi yani bu işle sanırsam kendime bir vizyon edindiğimi düşünüyorum. Ayrıca bu işi yapmak isteyen insanlara şunu söylemek istiyorum. Gerçekten bu işi yapmak istiyorsanız bu işi bilen insanlardan direkt dinleyip ve onlara kafanızdaki bütün soru işaretlerini sorarak bu işi yapabileceğinizi anlayıp bu işe devam etmenizi isterim ki ben keza öyle başladım.
Bu işi gerçekten yapabilirim dediğim anda tüketici üyelikten girişimci olmaya karar verdim. Girişimcilikle devam ediyorum. Atomi sayesinde de yani şöyle bir şey mi oldu? Benim hayallerim olduğunu, her insanın hayali vardır ama hayallerim ve hedefimin olmadığını, hayalimin daha çok olduğunu anladım. Bu işe girdikten sonra hayallerim, hedeflerim oldu açıkçası. Bu hayallerimi gerçekleştirebilirim dedim kendi kendime. Bu işte çok önemli bir ayrıntı, işi kimle yaptığınız. Bu işe kızımla beraber girdim. Sponsorumdan gerekli desteği alıyorum. Çok önemli bir şey olarak da yani ekip arkadaşlarınız, kimle çalıştığınız çok önemli. Kendinize 2 tane iyi çalışan ekip arkadaşı bulduğunuz zaman ilerlememeniz için hiçbir gerekçe, sebep yok. Ve de en büyük hedefim şu anda ekibime hayalleri olan insanları katmak. Gerçekten hayalleri olan insanları ekibime aldığım zaman o insanların da hayallerini gerçekleştirmesini sağlarsam bu benim için çok büyük bir mutluluk olur. Teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. 네, 에민 씨 스피치 감사합니다. 그 다음은 귤썸 에슬란 씨 스피치 부탁해요. Gülsüm Hanım. Herkese iyi akşamlar. Ben Ümmü Gülsüm Aslan. 30 yaşındayım. İşim sebebiyle şu an Ankara'da yaşıyorum. Atomi ile tanışmam şöyle oldu. Ek iş olarak ne yapabilirim vesaire diye düşündüğüm bir zaman diliminde böyle internetten Kore ürünlerini vesaire araştırıyordum. Kozmetik ürünleri vesaire nasıldır diye. O sırada Cun'un paylaşımına denk geldim ve Atomi'yi anlatıyordu. Dedim ki acaba Atomi ne? Daha sonra hiç yazmadan direkt araştırmaya başladım. Araştırdıktan sonra olumsuz bir şeyle karşılaşmadım ve dedim ki ben bence mesaj atmalıyım Cun'a ve direkt Cun'a mesaj attım ve geri dönüş beklemiyordum açıkçası. Kendisinden çok hızlı bir geri dönüş aldım ve beni Mehmet Bey'e yönlendirdi. Böylece Mehmet Bey bana işi anlattı, videolar attı ve böyle biraz güven oluştu aslında bende. Aslında hala kararsızım çünkü daha önce network işi yaptım ve birçok hayal kırıklığına uğradım. Daha sonra Ankara'ya geldikleri zaman beni de toplantıya davet ettiler. Bizzat Cumhuriyet ile tanışma fırsatım oldu. Oradaki arkadaşlarla tanışma fırsatım oldu ve aralarındaki muhabbet olsun, birbirleriyle ilişki olsun çok hoşuma gitti. Aynı zamanda ürünlerin güzelliği dikkatimi çekti açıkçası ve orada üye oldum. Üye olduktan sonra kafamda şöyle bir şey oluştu. Aslında network benim yaptığım, şu zamana kadar yaptığım network değilmiş. Ben burada eğitimlerle, haftalık toplantılarla sürekli motivasyonumun yükseldiğini fark ettim. Ve böylece hayata olan bakış açım biraz daha değişti. Çünkü biz burada tamamen bir aile olduk. Ve kafama herhangi bir şey takıldığı zaman direkt soru sorarak üst sponsorum olsun ya da ekipteki arkadaşlarım olsun çok net bir şekilde cevap alabiliyorum. Bu da güvenimin biraz daha pekişmesini sağladı ve insanlara Atomi'yi anlatırken çok rahat bir şekilde anlatıyorum. Bunu eskiden olsa bu kadar rahat bir şekilde yapamazdım belki ama şu an böyle çok güvenli bir şekilde anlatabiliyorum ve bu beni mutlu ediyor. Birçok hedefim var ve birçok hayalim var ve bunu Atomi ile gerçekleştirebileceğime inanıyorum. Ama en çok istediğim ekibimle beraber en üst kademeye kadar ulaşabilmek ve bunu yapabileceğimize inanıyorum. Bu ekipte olduğum için de çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. 네, 굴썸 씨 스피치 감사합니다. 오늘 늦은 시간까지 강의해주신 박랑서 샤론 로즈 마스터님 정말 감사드리고 오늘 스피치 해준 에민 그리고 굴썸 씨도 감사합니다. 그리고 여러분 저희가 7월 27일 수요일 그러니까 매주 수요일 오전 10시부터 앞으로는 그 전업자를 위한 줌 미팅을 새롭게 시작합니다. Bugün bize ders veren Sharon Rose Master Park Langso'ya teşekkür ettiğini, 3 dakikalık konuşmalar için de konuşmaları yapan kişilere teşekkür ettiğini söyledi. Bundan sonra her çarşamba saat 10'da bir toplantı yapacağımızı belirtti. 네, 그러니까 전업자분들이라면 꼭 앞으로 저희 라인에 있는 시스템 참여해 주세요. 그래야지 애터미 성공을 더 빨리 할 수 있거든요.
O yüzden bu işi yapan herkes ve sizin öğrenmesini istediğiniz herkese bu toplantıya davet ederek sisteme katıp sizin de başarınızın artmasını sağlayabilirsiniz. Bunu konuşamıyorum. 모르시는 분들이 있는 것 같아서 저희 매주 수요일 저녁 9시마다 한국어 수업, 툴키 여러분들을 위해서 공짜로 한국어 수업을 가르쳐 드리고 있잖아요. 그것도 꼭 참여해 보세요. Bugün aranızda şu an bilmeyenler de olabilir. Her çarşamba saat 9'da Atom üyelerimiz için ücretsiz Korece dersleri veriyoruz. O yüzden onlara da düzenli katılmanızı rica ediyorum. dedi. 그 수업 같은 경우엔 참여를 원하시면 지금 통역해주고 있는 하티제 이 친구에게 연락 주시면 됩니다. Derslere katılmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugün konuşamıyorum. devam edeyim. 네, 그럼 오늘 강의 다들 모두 다 수고하셨고요. 저희 그럼 인증사진 찍고 마무리하겠습니다. Bugün hepiniz toplantıya katılarak zahmet ettiniz diyor. Bir fotoğraf çekilelim, bitirelim dedi. 카메라 켜실 수 있는 여러분들은 켜주세요. Kamerayı açabilecek kişiler kamerayı açabilirler mi? 오늘도 그냥 하트 하겠습니다. 하나, 둘, 셋. 한 번만 더 찍을게요. 하나, 둘, 셋. 네, 감사합니다. 모두 수고하셨습니다. 수고하셨습니다. 네, 감사합니다.